on top inside edo today edo state goment don carry waka go do assessment on top all di area wey flood affect for edo state on top di plenti plenti rain wey dey fall and di way wey erosion don take waka go different part of benin city nai edo state goment don take carry waka go assess all di communities wey di rain affect and dem say dem go do dis one so dat dem go fit provide relief materials give di community and di victims wen e be say na dem na im di flood affect well well. as dem dey do dis assessment tours so nine special advisers to govnor gordon obaseki on top special duties yakubu go on come tok say edo state government go dey assist di flood victims wit relief materials and dem go put ogbonge plans for ground to take control flood for future oron talk say the first form of relief for the flood victims na to sympathize with them and na this one i help make them carry this waka come so that them go see wetin the flood don do to them. e talk say as im dey check how the flood don spoil the communities reach im don do this one so that relief materials go dey to give the communities and the victims wey be say na them na im the flood affect pass gunwadan dey tok say di flood wey affect ugbo for benin city happun sake of say dem go build house for di place wey di erosion water suppose dey waka pass im come dey tell di residents say make dem dey get approval from appropriate authorities before dem dey build dia house so dat dem go fit dey avoid di katakata wey dey waka ontop flood. commissioner for environment and sustainability omu-oni okpaku tok say permanent solution go soon dey to take control flooding mata for edo state she tok say dem go dispute the drains wey dey for ere diawa area so dat dem go fit carry the water go the moat wey dey there and dem go come fit from there dey look for permanent solution to dis flooding. oniokpokun tok say make residents no dey troway dirty anyhow again and make dem dey clear their drains all the time and make dem dey monitor weather so dat e no go catch dem when dem no prepare she still talk say dem go soon revive di neighborhood watch and dem go do dis one through traditional rulers so dat dem go fit dey check well before pipo go dey build house or where dem no suppose dey build house put. di area wey flood affect for edo state wey goment officials visit na borneo christchurch and some excellent atitiaika avenue for ugbo gra and eredawa road off benin zapier road benin city. and so we see am reach on top wetin shele for inside edo today. on top of the ogbonge plans we edul state government get to tek sympathize with the victims when flood don affect make una nɔ forget say, na til live media naim dey bring this ogbonge update se com give una my name na mary edolei